buy blood tonic, it's good o. But you know say when you are pregnant, if you go to antenatal, na all these things na im dem go dey request for you, say make you dey eat. So now I come go market. As I go market, now I come see am, I come like am. I come say I must buy am. This one, you know say person wey dey village, na all these things na im go dey eat. Even this stick sef, e make sense. I don wash am very well with salt. You know wetin I wan talk?